Me semble que j'ai l'air nounoune. Ça te turn on pour vrai. Ah ouais. T'es super hot. Mais. Me semble que ça me fait un esti de gros cul. Ben non, t'es belle pareil. Qu'est-ce que t'as dit? Rien. Mais dans le fond, tu viens de dire que j'ai un esti de gros cul? Non. Ben oui. Ben non. Ben oui. J'ai dit, me semble que ça me fait un esti de gros cul. Puis toi, t'as dit non, t'es belle pareil. T'as pas dit non, ça te fait pas un esti de gros cul. Ça, ça veut dire que tu trouves que j'ai un esti de gros cul. J'ai dit que t'étais belle. Ben, laisse-en faire. Regarde. Si ça te dérange pas, je vais enlever ça. Comme ça, tu vas pouvoir faire l'amour avec mon gros cul sans qu'il y ait de la dentelle qui me moule. Sarah, quand je vais être parti, je veux que tu continues à être forte. Ok. Je te le promets. Je te promets que je vais être forte, papa. Je vais jamais lâcher. Jamais, jamais, jamais. Merci. Et toi, là, t'es bien mieux de continuer à veiller sur moi, par exemple, hein? Quand je vais te demander de me faire des signes, là, ben... Je veux que tu m'en fasses des gros. Quitte à tout déboîter dans la maison, OK? Sois pas inquiète. Je vais t'en faire un gros signe. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime, papa. C'est ma mère qui a inventé cette recette-là. C'est un gâteau au ketchup. Mais faut pas trop que ça goûte, par exemple. Juste un petit peu. On s'en sert pas assez du ketchup des recettes. Hey, prendrais-tu un verre de lait avec ça? C'est bon, je te jure. C'est vrai. Ah oui! Hey, lait ketchup à l'air. Ça, c'est bon, je te jure. Mais c'est logique, dans le fond. Parce que le ketchup, c'est acide, puis lait, c'est doux. C'est comme un mélange doux-acide, genre doux-acide, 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 doux-acide. Non, c'est même pas ça crachener, là. Je me mélange pas, là. Ça m'a fait quoi? Ah ouais, crachener. C'est vrai que t'es difficile, toi. Moi, j'aime ça. Ça va-tu bec fait, toi? Tu bec fait, tu bec fait. Et là, il est vraiment bon, mon gâteau, là. Ouais, papa. Hey, avoue-moi, là. Attention. Pour moi, t'es anorexique.